Guys, naniphi nijona umfana senkondlo eNgcobo. From eXhorha ndiyojela eNgcobo. Ayitshatshani ke babhemi, mamelani. Ndijola ke nalomfana ku Facebook ngiqala ukwenza Facebook. Sijole ke nomfana sijole. Andikaze into ngomthulo mos. Sijole nalomfana. Ayisibe nala bond ngathi seside siyazana nalomfana. Kabikho ngxaki. Okay, umfana ke kufike ixesha loba mandimbone. Yava. Hey, ayitshajana ndithi. Ifike umfana ixesha loba ndimbone. Okay, andithi imali yokuza umfana ndingayityi noyitya. Ndisonwabe kumele kakumele ndiyityile uba ndiyazi. Uba bekusithiwa ngoku benoyitya. Okay ke. Sijole nyana anifakele imali yokuza umfana. Okay, uthetha kamnandi phone like incoko yakhe yebo iyadibana. Yebo iyadibana. Okay, sifike xa ndifika athi asithi sizodibanela eMthatha mus. NgoseNgcobo mna ngoseXhorha. Sithi sizodibanela eMthatha eMthatha esekuleni. Okay, ngabikho ngxaki. Umfana ndibonga ngathi umfana akatholeke efonini xa ndifika. I-red flag yoqala akatholeke efonini umfana. Okay, ngiqonda ndizamlinda andike undinemali undifake imali yokuza. Ndabe ngiqonda no ndizoba neyam yokubuyela endlini if into sange sihambe kwendlela right. Okay, kungabikho ngxaki. Afike nyana umfana ngiqonda inoba lo mfana uthunywe uba makazondithatha ukubona. Ayinguye lo. Because ngixelele outfit yala mfana guys. Unxibe iskipa esiyelo esibhale aromat. Yava. Unxibe ibhuku echino. Emthenqa ichino yakho ne right kubona ichino. Yabo. Unxibe iphusha ezibhale jika. Okay. Andimjudge. Okay, ngiqomba into walo mfana ukuthi makazondithatha because I don't think lo mfana bendithetha naye lo. Okay, sihambe. Siye ezimotweni eziphange ezantsi. Khona indawo exevilili phaya eMthatha emazantsi. Siye nyani ke kwezimoto. Sihambe nomfana like yancokola futhi akandibizi babe, akandibizi sithando sami. Ya siyancokola nje kubona indaba. Sifike nyani eTaxini, into yokuqala engasathethi eTaxini umfana, engasathethi umfana. Sizokwehlika ke endaweni ekuthiwa kusenkondlo, eNgcobo, enkondlo, yava. Phamba siye apho ke ndino sister wami. Osebenza ayingosister wami, sister kamama wami osebenza eAll Saints esibhedlela yava. So inkondlo le ndikhe ndiyibona xa ndigqitha. Andiyazi inkondlo ndiyayazi but andiyazi anzange ndaya kuyo. Ndiyibona xa ndigqitha xa ndisiya eAll Saints, xa ndisiya kweAll Saints because ndandithanda uyeholidini kuyo. Okay, akho ngxaki. Afike nyana umfa into yokuqala guys endayivayo unevumba lika Jabulani rha unabona livumba mtshaw unevumba lika Jabulani qomba inoba mhlawumbe ubhuti like ndibana into ethi nguye lo mfana because unentsobi yalo muntu bendimbona efomini okanye ngubhuti wakhe omdala ukubona. Okay, qala ndikasigqitha komnyumzi kuthi hayi botabani nguwe lo abesithi ndim lo kuthiwa zezakho ezi athi ya nqonba kanjani sezikabani hayibo uthi sezikabani nomfana. Ndiqomba okay ndithule andinyabanga ulazana elincinci alinyabanga ndinyabe andiswenkanga ndincence phofu ndizolana ngumuntu onesikipa esibhalwe aromat nezihlangu zikajika ndizothi ngujika ke xa ndimbiza. Sihambe ke siyogqitha ngakulethe ngasenkondlo ke kule tavern yakhona pha kuNgxolo. Ndithi wengakhahlelwa umfana guys, engakhahlelwa umfana. Ndiqomba hayi noma sekusithwani guys, noma sekusithwani. Uyabona lo muntu akabhadlanga. Enikhona sendiye ndimbona ke ukuba lo muntu lo nguye lo bendithetha naye ku Facebook but ebenzele pictures zakhe yabona esemncinci andanoba umncinci noba ipictures zakhe semhle noba kwenzeka ntoni but esenalento ndingayazi engenguye lo. Okay, ndizomva umfana phenxa uyathetha kubhuti wakhona. Ndizomva umfana phenxa konba uthi ngomso ndifuna ngomso sihambe siyopeya zakunika ihalf. Kupelwa. Ndiqomba andikwazi umbiza ndiqonda apha ngaphakathi kupelwa. Kupelwa kutheni ngoku? Sipeya ntoni? Like upeya ntoni? Andingake yadibana lento guys. Akolo mfana ndimcinga ba no. Akabhadlanga lo akabhadlanga lo noma sekusithiwa abantu batheni lona akabhadlanga. Alright, kungabikho ngxaki ke bafazi. Azothi yimcela ume kancinci xa sifika le ndlu yakhe indlu profile yakhe le ndlu siya kuyo ilapha ikufutshane net
sithi xa sizayo xa ndizongena eminyanga ngathi ndicela ume kancinci ndiyavamana apha endlini uba kukho abantu abathethayo angene nyana umfana ndimamele ke zami indlela sibukhali guys niyazibona nabazi ngakanani sibukhali ndiva uba ucela iplek kanjani guys ucela iplek lo mfana kanjani guys ndisuke ngapha eXhorha ndiye emfaneni endicimba ngumfana kanti ngutata umfana nalapho utata umfana akanandlu utata umfana uphela imali yongabikho right ngengqondo benike nababona ke ba-Aromat ndiyacinga kubone laa nto ubadomi but ubuyibona yonke le nto ibiyaphi kodwa ndizawuthini nathixo ngaphesheya kuse-All Saints apho umakazi amahlala khona and phaya ndiyakwazi yabo ndiqhelile apha ndiqhelile qoma thixo ndizayithini nale nto abikho ngxaki athi baphuma abafana bayi-3 if I'm not mistaken 3-4 yabo baphume nyana abafana athi ngena baby nkosi yam ngaze ngayisola ndiyaphi ekhaya ndazona noba ndiphi guys guys niziyeke nto nizenzayo kungabikho ngxaki ke guys afike nyana umfana xa ndibangajonga hayi mani ibhedi phofu ke ibhedi asijajwa guys yabo nami sikhona isikhephe ekhaya but ke ayiso sam but sikhona isikhephe so yabo ndihlale nyani ke xa ndichovela iye phantsi ayiwi ithi zhu iphinde inyuke yabona ndavonxa yabo hayi ke ithi vonxa iphinde indinyuse ngiqonda hayi jump ngikhasile ndithule ke loo nto ndingathethi yabona ngoku sendicingela uba ndizawukwenza kanjani sendiphuma apha ndizohamba because ukulala ndizulala apha okay kungabikho ngxaki guys sincokole kancinci sincokole ndiyacinga ngokathetha ndiva le nto ayithetha andinoxela noba u-Aromat wayethetha ntoni andimazi uba wayethethani andimva mani andimva ngokathethayo kungabikho ngxaki aphume kancinci uphuma kwakhe abuye xa ebuya athi uphuma esithi kum uyothatha into yotya ndiqonda andizotya andifuna utya andizolala ekhapha yabo athi xa ebuye abuye phethe isidudu imbila isidudu guys imbila into esizenzayo okay afike nyani eqokoza imbila xa bugqiba ufaka iswekile masitye sithanda sam ndithi okay hayi ndithi icephe uphethe liyi-1 cela uphethe amacephe ayi-2 athi nosetya ili-1 ndithi ndithanda utya icephe lomntu yava he aphume uthi asophuma kwakhe ndalahla ibhegi yam ibinee-toiletries zam phana into yotshintsha ngapha kwifestile semacaleni mos ime kanje lendlu iminyango yi-2 room iminyango kapha umnyango apha ayidibenanga iminyango apha then kukho ifestile elapha ngasendleleni ndilahle phayana ukulahla kwam phayana ndiphume ngesipidi yothatha ibhegi yam ngemva unyuka uyetheni guys phofu kandifuna undiveze uba ndingakanani but ke andikwazi ubaleka yabo ndinemilenze mingaka ndimfutshane like ukubaleka yonto yam ndibaleke ke guys naku uqhuqhutheka ubaleka tyhini xa ndithi sendifikile apha etheni mos ndimbonela amazantseni xa ndithi yho nanku u-Aromat akaphethanga ngesisipidi mntakabawo emva kwam imnantika ozulazula ilezi moto ezikalokhani uyaphi sisi ndithi ndiyaphanga phesheya All Saints wathi efika nabe ndingena emotweni ndinixelela uba ndasinda kanjalo kujika no-Aromat nonto lo mfana mani nani niyafuna undiva mos le nto nditsho yho guys into esizenzayo